sigue el sabor, señores. El saludo para la familia Serpenteca Ortiz. Vamos a mandarle largos. Para la gente de Plaza Rica, la gente de Michoacán. Y ese tequila, ¿dónde está, señores? Eso arriba. El saludo para los meseros. Mil gracias por todas las atenciones. A un servidor para ustedes. ¿Dónde están los chicos del show? Chiflido de los caballeros. Eso, qué bonito. Lo bonito de lo bonito. Ándale, compadre. 1, 2, 3. Sabroso. Pero por favor. La gente de Michoacán. ¿Cuándo que nos van a ganar? ¿Qué pasó? ¿Dónde está la gente de Tlaxcala? La gente de Michoacán. Ay, no, que nos ganan, les damos chance. Estamos a la mitad Tlaxcala y mitad Michoacán. Lo importante, señores, es que somos 100% mexicanos. Sí, señores. Y estamos gozando hoy. Hasta arriba las manos, hasta arriba las manos, hasta arriba las manos. Eso es que se ve la villa.
Moviéndose, señores.